Nizor zonogucthi, nizor neta, nizor sordar, nizor komandar, nizor zoto boro egena, zoto boro bebsa, nizor duan, nizor sodori, nizor bazar, nizor market, nizor zoto boro duan, zoto boro sakri, zoto boro kessú ók na keno, duniyar zoto mal sombot, duniyar fuzi, duniyar ma baf, beggúnottu aró añí Allah de añí Rosulor muhabbot zar bútore no aiyé, zar bútore no aiyé, ótun foijjonto mumin dabi goille no óibo, no óibo, no óibo, কখনো হবে না। لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Hétun foijjonto dabi goille no óibo, Allah de Rosulor muhabbot beggúnottu aró dilot beci ówa foribo. Hétolla hoódde, ebabe iman an, آمنوا كما آمن الناس. Ebabe iman an, kibabe iman? Zebabe Rosulor sahaba iman ainné, Rosule ziyán hoiyé yían manito, Rosule zikká hoiyé ikká zaito, Rosule dhak maijjé namazot házir, azan diyé Allahu Akbar, Allahu Akbar, duanor bebsa bondo, sakori bondo, ofis bondo, bican bondo, الصلاة خير من النوم. Namaz tor bicanottu aró, gúmottu aró namaz bála, uçí dur. Namazot házir. Ibáre hoóde imandar, sahaba keram azan diyé duanot no accíl, bebsat no accíl, sakorit no accíl, zoto neta honíkkar hotá no mainto, diyé azan, foroz namaz beggúnore eri dur. Yíanor óilde iman. Hoóde huzur, ma bafe azan diyé, namaz fora foroz, Romzanor ruza, balek óile foroz, mal óile hoj gora, zahat don ikká no zai, beci za fottí ekzone gorib tuan gorolla foroz, héçe bútore namaz, Romzanor ruza, jihad. Namazor azan diyé dhak maijjé, onumoti no laibo ar, ma bafor onumoti lagbe na. Romzanor ruza, maye hoódde, "Ó fut, tui dinor maze búlla aibo, duan besot, ham goros, fua balek óiye. Ó fut, ruza no rakís, ma bafor hotá no manis, কখনো হবে না। Manile jahannam, baf mar hotá no manile jahannam, manileyó jahannam." Hoódde huzur, onor hotá ultha ultha ká, onore ekkán fúinno de din yián fúno aziya. Hoódde huzur hondilla, Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoiyé, keén hoiyé? قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar ador Rosul, cóigga Rosul, Allar pegambar, Modina Rosul, Modinawala Muhammad sallallahu alaihi wasallam bolen, "Ó amar adoror ummot, Bangladeshi bái, Rohingya bái, Ostreliyar bái, Kanadar bái, Amerikar bái, zara musolman, Allar Rosule formar, beggúnor Rohingya, Pakistani, Bangladeshi, zara asé oinno deci bideci, beggúnore dhak mari, ó adoror Rosul, ó amar adoror ummot, لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق." Rosule formadde, zeçe Allah de Rosul naraz ó, héçe baf mar hotá mana haram. Zeçe Allah de Rosul naraz ó, bouwor hotá mana haram. Zeçe Allah de Rosul naraz ó, hóor horir hotá mana haram. Zeçe Allah de Rosul naraz ó, imam sábor hotá mana haram. Zeçe Allah de Rosul naraz ó, héçe alem ók, híbar hotá mana haram. Zeçe Allah de Rosul naraz ó, muhaddes sáb ók, hotá mana haram. Zeçe Allah de Rosul naraz ó, komandaror hotá mana haram. Zeçe Allah de Rosul naraz ó, híba ze guruf ók na keno, hotá mana haram. Zeçe Allah de Rosul naraz ó, héçe baf mar hotá mana, ustador hotá mana haram, haram. Hoódde huzur no buzilam, ebar buz. Azan diyé, bafe hoódde, "Ó fut, toratori za, duan kúl, Allah hoódde mosjidot ai, bafe hoódde duan kúl, honnán maniba? Onora bal hotá no buzó de bolla. Ei cúddo bacá hoilé gom bolla. Kessú no hoó badi, kessú juab diyo na. Noóile har hotá no buzó bolla, ibattún kessú juab diya foré. Kiyá hoi fare na? Imam sábe beggín fora, ere abar tokbir muttodi tuwa foré, ebbe cída óibo, óitale nomaz no óibo. Betala cída no sole de ere. Hóde huzur, imam sábe fora, añárattú bóle fora no foré. Ite ebbe barani jamat toiyot no foré, tacahud no foré, kessú no foré. Nomaz óibo na? Ebe tottara boi táke de. Imam sábe kerat toror fúnita. Imam sábe sura Fatiha foijje fúnita, kikka kikka diyan no dis. Oinno sura Fatihar for oinno sura foijje nizam mari fúnita. Kessú no, oinno mikká diyan no di kiba fún. Yar fore ze hó rukut giye, Allahu Akbar, tui yó hó. Subhana Rabbiyal Azim, onorar ikká muttodi fore no, hon obo? Ente añárar ikká fore. Thík asé, tóile añárar ibále, tuáñrar ibále gurbe dile. Ei hísabe, attoiyat boicce, bal hotá toiddo ziba tacahud. Onorar ikká muttodi fore na? No foille aijja lóti foijjo na? Hé. Hé hísabe muttodi tó ere fora foribo. Hóde huzur imam, ibtidaitu bihazal imam, hénge ekkuar boi no tákis. Salam firaile uddú boi táke bóle no firai. Nomaz táibo na? Salam no firai nizam mari táke. Imame zeilla gore, héilla gora foribo, kessú ham muttodi tó gora fore. Kessú ham muttodi tó gora fore, ya imam sábe waz gore. Ziba ye goribo gorok, ere kessú maze maze ki hoó fore? Sura Fatiha céc. Waladdallin, amin. Har zimma. Muttodi, ya, waz goille onorattú kessú zimma asé. Hoiba to incállah. Hé, thík asé, tóile Allah beggúnore incá fohór, hásorot bair gorí felai. Añára beggún ek guruf, ek dol, zedin kolima foijjí la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Añára Muhammador dol, añára Rosulor dol, Abu Jahelore mani na, mani Abu Bokkoror dol Rosul. Subhanallah bolo. Abu Jahelor hotá mainne Abu Lahab ek kuaror maze binna sór loti jahannamot giyé. Hé hísabe dol forok no goriba, añára beggín ek guruf, añára beggín ek guruf, Arkan ó ekkán, kolima yó uggúa, Allah yó uggúa, onora Allah hoó. Kutub Alomor Allah hoó. Thík asé tóile. Rosul hoó? Naki zati mura itarar dol Isa alaihissalamore mano tuáñra? Hé, thík asé, tóile Rosul uggúa ki nam? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuran ho fara? Ó, en óile to Kuran thík asé. Buhári, onorar ibá Buhári Córif asé né kiyá? Mano né? Thík asé, tóile. Tóile Buhári Córif uggúa, Kuran ó uggúa, 30 fara buli hoór. Onorar ikká Kuranor maze cúruttu sura honnúa? Alam Tara. Ói bóle, Kuran de forok tóile. Honnúa? Alhamdu Córif, buzá bangori hoiddúa. Cécor sura honnúa? Sura Nas. Sura, tóile cúruttu óde, onorar ibále, añárar ibále Kuran uggúa, Rosul ó uggúa. Añárar Rosulor bafor nam Abdullah, maar nam Amina, dadar nam Abdul Muttalib. Onorar ibále ki na? Óde de héilla no né? Thík asé. Añárar Rosul óiye de Mokka, kobor óiye de Modina, tuáñrar ibá ká? Thík asé, to tóile beggíla thík asé, kolima yó thík, Rosul ó thík, sai tuáñrar kolima honnúa? Uitará no fore ká? Itará tóile gurú marar ibá no falla. La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulor nam fúnile ki fora fore? Durud fora fore. Sahabar nam fúnile roziyallahu anhu, morottu óile, maiyafuattú roziyallahu anha. Zodi híba zodi buzurgo, rahmatullah alai. Fori no fariba incállah? Duizonor nam fúnile roziyallahu anhuma. Fariba to incállah? Allah añárar eggúa, hé hísabe Kuran ó uggúa, Allah yó uggúa, Rosul ó uggúa, kolima yó uggúa. Hé hísabe añára guruf ó, guruf ó ek, zará hásorot goré, insa goré, zará thanatani de, buzá giyé de, tar bútore bezal asé, niyot hóraf. Niyot hóraf, uddecco bála na, te Arkanolla no goré ham. Tar bútore Arkanor ham no, tar bútore niyot zimmadari edde thiya. Noóile guruf ká forok goros. Zodi Allalla edde zodi imanolla goros, Arkanolla goros, buke buk baza Arkanot bair ó. Buke buk bazai Arkanot bair ó, no buzile ítare buza, ítare ki gor? Buza. Allah subhanahu wa taala bolen, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Ó holizar banda amar, ó amar adoror banda, holizar banda amar, añár bútore beci bála banda honnúa hoi faro né? Zibáye guccá óile guccá no dahá, har muntu báiye báiye, kaferor muntu no, guccá óile bái uggwar muntu guccá óile guccá no dahá, sobor gore. Guccáre homa, ragore sóle. Dui lombor, kemota asé, pawar asé, kemota asé, maribar, dóribar, gunari loibar. Kemota no dahá, kemota no dahá, cóñço ói táke, guccáre sóle. والله يحب المحسنين. Allah bole beci bálobase, beci bálobase, muhábbot gore ehsán ola bondare, zibáye ehsán gore, ekram gore, Allah bole tare beci bálobase. Subhanallah bolen. Yaka, hóde añáre sinón né, tumi ke? Hóde ami fulicor egela. Ore baf re baf. Kual fatti. Hóde amake sinós, baba tumi ke? Ami siyasir bagina. Siyasi saro bagina, fulicor mama, komandaror cacur. Toi hóde añáre sinón né? Yián mani gas golai don eri. Hén no né? Ín Islamot asé né? Rosule Allah yián hoódde, zeto tottú egana táibo tok, tottú zettór komandar, zettór procacon, zettór netar nombor asé, egana ók na keno, báiyoré zulum no gorí faille ufar gor. Tottú dami manúic asé, dhoóñr maincór nombor asé, montirir nombor asé, procaconor nombor asé, netar nombor asé, ar uggwá bái bifodot foille fún gorí, zuhazuk gorí ki gor? Ehsán gor, sár. Manúic asóle bála, unar konó duc nái. Zodi fare ekটু help goren sár, sáriya den. Help gor, ki gor? Sár, unare ekটু dhukai de, inti no hoic. Yián Islamot nái. Yián ki na? Islamot nái, báiye báiye. أشداء على الكفار رحماء بينهم. Kuranor ayat. Sáhaba keram, kaferor muúntu zaile bagor dol dor ói zaito, amake sinos? Hare hoito de, kaferor muúntu. Kintu báiye báiye tara tara norom ói zaito. Báiye báiye dhekka maille, lati maille uddá uldha maf saito. Yián óilde ahlake Rosul. Rosulor hañsé ek sáhaba fusár loiye, ما من شيء أثقل في الميزان يا رسول الله. Rosulor hañsé hoódde, ó Rosul, ó Rosul, onor hañsé kiyamotor maçot Allah de amol mafibo, ki mafibo? Ki mafibo Allah? Fottek zonor amol mafibo. Hon amol lan beci bála óibo? Hóde ruza, namaz, zikir, tahajjud, ecrak, sodka, tarawih, za asé, eftari, kurbani, akika, tobbissor zikir gore, toblig, honnán beci bála, imamoti, honnán amol beci bari óibo, er bútottu iín bari óibo de né? Rosule juwab dedde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من حسن الخلق. Ó amar adoror ummot, kiyamotor maçot Allah mafibo de er bútore uán beci bari óibo, bari óibo, zar ahlak bála accíl. Subhanallah bolen. Hóde huzur, ahlak mani no buzilam. Ahlak mani no buzilam. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Allah Rosul arek hádisor mazé formar, Buhári Córifor hádis. Ubare hóde musolman, mumin, fakka imandar. Zar bútore, zar dara, zubanor dara, théngor dara, hátor dara, lengor dara, hono karone ar uggwá báiye ocanti no fa, cánti fa, tare hóde mumin, musolman. Añára mone gorí de beci tahajjud fore, zikir gore, híba ki? Foila hátarar namaz fore, híbare ki mone gorí? Híbare ki mone gorí? Tahajjud fore, namaz fore, címa tele. Asé né nai? Tahajjud fore, nomaz fore, mosjidor barandat boi gibot gore. Tahajjud fore, nomaz fore, mutuwalli dari asé, bála manúic. Ar zonor sáte no gore, ar zonore hoctó de. Nai? Asé né nai? Tare hoó de no mumin. Bana tahajjud, bana ecrak, bana toblig zaile hono ibá Allar oli mone no goijjó. Zodi tar bútore incá asé de óile, لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Allar Rosule formade, kokhono jonnote dhukbe na, jonnot fabi na, zaito farbi na. Hono otte jonnote zai no faribi, لا يدخل الجنة, dhukto farbi na jonnote. Jonnote dhuki no faribi, zai no faribi, zai no faribi, jonnot no fabi. Ki gorile? Zar bútore zodi incá asé, kibir asé, añáre sinon né? Nizore nize dhoóñr mone gore, ar zonore te sára incá gore, tui jonnot no fabi, tor elom loi thíkana jahannam. Beci elom foijjé jonnot hobe na, elom hom jahannam hobe na. Amol, amol, amol. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah subhanahu wa taala sura Asror maze hoór, cófot gorí hoór, Asor ottór cófot gorí, cón gorí hoór. Ó amar hal holizar banda amar, manúic óbakti beci bála, beci bála, beci bála, zar amol bála. Héçe sairgán hoiyé, ér bútore diyan óilde iman amol, iman amol. Hétolla bái, incá no goríba. Ki no goríba? Incá, hónkar, hasorot bad do. Incá bad do, báiye báiye buk lago. Báiye báiye buk lago. Hóde udir ite folana, ite dosana, ite gunagar, ite nicákur, ite modkur, ite gazakur, ite tablet há, zin háibo hók. أخلص دينك يكفيك العمل القليل، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, Allah Kuranot hoiyé, الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Bála amol. Allar Rosule hoiyé de, hono ekkán zodi amol, en amol olfo, ziyán hare razi goríbolla? Allare razi goríbolla. Niyot zodi bála niyote goijjé de óile, e niyottán zodi sóiyi ódde óile, Kuranot hoiyé, Rosule hoiyé, ami Allah jonnot. Alhamdulillah. من صلى يرائي فقد أشرك. Ze nomaz foijjé ar zonore dahaibolla, te cirik goijjé. من تصدق يرائي فقد أشرك. Ze sodka goijjé ar zonore ekram goijjé, hono ekkán goijjé, hábai ar zonore dahaibolla cirik goijjé. من صام يرائي فقد أشرك. Ze ruza raikké ar zonore dahaibolla, te cirik goijjé. Hé hísabe Allah añára za goríyum, hare razi goríbolla? Hare razi goríbolla? Allare razi goríbolla. Allah añára beggúnore buzíbar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Rosule ki hoiyé, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Otún foijjonto zodi mumin dabi gore, fakka imandar dabi gore, honotte mumin no óibo, no óibo, no óibo. Zotún foijjonto Allah de Rosulor muhabbot, tor bibi, fua, ma baf, fuain, bou, hór gorí, dada dadi, nana nani, bebsa, sagori, fura duniyar sombot, beggúnottú aró Allah de Rosulor muhabbot dilor bútore no aiyé de óile, otodin foijjonto mumin dabi no goris. Mumin no óibo. Hé hísabe bái, añárattún toi mumin imandar hare hoó? Imandar hare hoó? Allah hoór iman an. Tor e iman loi jonnot no fabi, e iman loi koboror cánti no fabi, e iman loi Arkanor zomin no fabi. Hóde huzur, hondilla iman? Hóde Allah hoilla hoiyé, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. Allah Allaré dhoora, ebábe dhoora, furafuri dhoora, zeddúr hók asé, taú no buzílam. Hoilla dhoora foribó, hoilla iman. Allah abar dahái der, "آمنوا", iman an, hondilla iman, "كما آمن الناس". Zebábe sáhaba keram iman aníl, ebábe iman an. Hoilla iman? Haddúl iman laibo? Sáhaba keramor iman. Hodún sáhaba keramor iman hoilla accíl? Sáhaba keramor iman hondilla accíl? Sáhaba keramor iman hondilla? Gusól goródde thaimot, gusól hánat goillé, gusól goré, goríbo cúru. Hétunor mazé dhak diyé, "Kutila Muhammad." Hánot awaz aiccé rastattún. Muhammad sallallahu alaihi wasallamoré Uhudor moidanot ki gorí félaiye? Cóhid gorí félaiye kafer ókkole. Hétunor mazé Hozorote Hanzala rodiyallahu anhu bouwore hoódde, "Añáre torbari de, tolowar de, jihador fucak de, gusól no goríba hobe na. Gusólor cómoi nái. Hoçé zaiba jihadot? Kiyá? Age gusól gorí lo na, age tolowar de, gusól fore." Hoódde, "Milmilator gusól hobe na, tolowar de, jihador fucak de, zaiyum boi." Hoçé? Uhudor moidanot, juddor moidanot. Tuáñre ejazot diyé de no Rosule, zaa no foribó. Ze Rosule añáre ejazot dil, hé Rosul bóle nái, nái. Rosulor bóle beiman ókkole, munafek ókkole kotol gorí félaiye. Ze Rosulor acá loi, jonnotor acá loi, ze Rosulor muhabbot sina rakí, ma baf, dada dadi, nana nani, Mokka ola, Modina ola, fura duniyar ducmon bonilam. Hé Rosul zodi nái de óile, añár dóilla Hanzala, bou loi ayaci goríbar cómoi nái, market duan cómbob no laibo, no laibo. Rosulor bodola loiyum, tolowar de. Híbare hoóde imandar. Subhanallah bole. Loiye tolowar diye dur. Fissá firi bouwe hoór, hoóde zaiba goi ekkena gorí cehera sai. Fore, "ہوش رہو اے پیارے بلبل، میں مسافر الوداع، زندگی میں پھر ملوں گا جب خدا موقع ملا۔" Deká hobe kiyamotor maçot. Bidai dis. Hé hísabe hotá buzón né ze, Hozorot Hanzala hoçé rowana diya, jihador moidanot zai. Zaite zaite juddo gorer, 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 kintu Rosul asé né? Asé. Rosul fúinne de Rosulore cóhid gorí félaiye de bóle. Héddur fúinne de. Kintu Rosul asé, iín munafeke hotá bair goijjé de. Himmot bái de bolla. Ki bái bolla? Hóde mujahid fiça har, Mog bagi bisari mikká asé. Mujahid fottí din more, hé din na 13 zon mujahidore gal façar fua ham faça. Fali hoçé hobor, fúinle ken gorí misá hotá. Ó zatiyo munafek. Ó Mog bagir dalal, Abu Jahelor baina, thim olaingar hódi, mi olaingar hozon. Hóde toré hái, háibi de fore, age fún. Tui fúnos sontu, hóde mujahid beggín mari félaiye. Fúinnos ká, fúinnos diyalla tolat fiça dabot. Toré ham faça hotá fúnte hone hoiye. Hóde añí waz fúni, thóre boyan gorí de fúni, fiça diya uri no foriba. Toré thóror waz fúnte hoiye. Molor waz fúnibi de na. Dini mikká fúnibo accá. Maye hóde ene fúne, bouwe hóde une, thík asé. Bouwore cánti ra, mare cánti ra. Ezzonottú tuáñra bou duwa, howa, tuáñrar ki asé né? Cíkka la háli maramari nidda, tuáñra to maf sai. Zarar to duwa asé, osubida nai, masna, sulasa wa ruba. Sairgúa biya goron jaiz. Ó afa, maikor mazé fúno de hála ma tara afa tara guccá no óiyo. Tuáñra abar sai manúic ókkolor háiyan no óiyo. Itara ho ho. Kuranor hotá faisala. Añí hoiddé no, Allah hoiyé de. Failla Allah Allah maramari do. Añí no. Allah ki hoiyé? Hóde duwa biya gor. Zodi faros tinna biya gor, salasa. Masna wa sulasa wa ruba. Faille duwa, yar fore tinna, yar fore sairgúa ar no zais. Zaile accident óibi. Hóde Rosule biya goijjé 11, biya goijjum. Hén hoódde óile koborot fiça hábi dhabol. Hóde uzur hoówa sairgúa. Abar fisottún hoó diye. Zodi solai no faros, uggúa loi tak, hoó. Fisóttu hoó de hoó. Uggúa Zamtoli, uggúa Kutubalang. Uggúare zade 3 din, ar uggúare 11 din táke. Í fiça hoilla de koborot tá hoói no fari. Toi ín Allah hoói fari tura mura. Hé hísabe hoó de huzur ki gorá foribó? Sóiyi mocuwara alemottún fusár lo, abar betella huzurottún fusár lo, ze huzur abar duwá tinna biya gorí baiye dukkót fori giyé. Abar eçé no zas. Huzur tara guccá no abar. Bout huzur kutalot tori biya goijjé, imamoti goríbar cómot no far, bout durot dóle. Bái, biya gorá jaiz asé kintu insaf gorí faille. Ki gorí faille? Insaf gorí faille. Hétolla bou zodi duwá honókkattún, kintu solai faribar kemota asé, górot osubida nái. Duwá goijjé, ehón ubáye hoiyé de añálla kula biza suwari. Abar cómot de añálla fan aníba, miça fan muckalir. Ebar cóñço báiye sára diya, añálla aníba de tottaza keza suwari, basora. Añí miça fan aní no fari, añáttu hábare moris sar fan, óre kufal. Toi ainné besara. Ebar niye, fiyañzó loiye 30 tiyar. Suwari loiye, fano loiye bóle. Giyé foila cúru dhoóñr gór hañsé. Dhoóñr gór hañsé giyé ebar bou, híbar hári ibare diyé. Ite borok gorí félaiye moto. Dhoóñr góttu fua asé de sairgúa, cóñçottú fua asé de uggúa. Hozon ítara? Onorá ki hísab hom buzó bola, te duan keéngorí bese, dugun duani. Cóñço góttu fua asé uggúa, maa ekzon, hozon óiye? Duizon. Dhoóñr góttu fua asé sairgúa, maa ekzon, hozon óiye? Hítara íbattú zuan zer bone asé. Hé hísabe íbare ki diya foribó? Mas zodi 1.5 kezi loiye de óile 1 kezi dhoóñr góre de, adá kezi cóñço góre de. Fiyañzó 30 tiyar, 20 tiyar ubare, 10 tiyar ibare. Suwari loiyós ek baba, 300 taka ubare, héçe 150 garam dibi de dhoóñr góre, 100 garam dibi de cóñço góre. Abar ín onno baban, noóile tor hombol céc. Hombol tor abar bútottu. Hoó de huzur ki gorítam? Afa tara fúnor bolla háli. Óile ók goi na. Zehetu maiki tara óre diye ar goríbar kiccú nái. Zao goi. Ei hísabe. Tohón duwá zodi ó, dhoóñr góre de, nizabi cómot de nizabi tin baba. Fiyañzó bec gorí lobi. Suwari barái, fano barái lobi, ek birar mazé. Hoó de huzur 120 óiye, 80 óiye bála lobi. Híbare zai hobi de, tui añáre dhoóñr bou, tolla bicí ador, ubare diyé de no hoóis. Tore fan diyé de, ín diyé de, ubare no hoóis. Bas. Rait thára féla, fore aibare de. Ehón cóñço bare hoó de, tore diyé de ibare no hobi, híbare no hoóis, tui añár cóñço bou, bicí muhábbot gorí tore bálabaca gorí loi biya goijjí hísabe, tolla bicí ador to tore barái diyé, ubare no hoóis. Insaf ella gorí goríba. Ubare zodi tin baba zodi ibare hóbor fa, adá raitta niyala dibo, hén mazé bisar gorí no faribo. Saiyó. Abar huzure no hóbor fa. Hénna gorí goríba diri fele. Aññí gorí mazé mazé huzur onottú bou uggúa. Hoó de abar hoijja hái, abar dahá di aññí. Ekka faní hái. Hoó de aññí mazé mazé nizai. Bou ma fusár lo. Tiya hodún diye wazot? Há dibi de, gorib manúic hom gorí diye de. Azar no hoi misal abar wa hom gorí diye. Bouwore diye 4000. Hoó de tiya ene hom ká. Beçiaindor ham óile mole sáb óile de tiya tuwa. E mole sábor bou aró beha beci. Ín no hoó de huzur tara. To hoi félai na. Ó, í bikki dukkót asé huzur tara, í Allah hoi fare diri. Imamoti tiya de 4000. Bou ódde dhakkitta ali kual faitte. 1400 tiya. Ei ki tiya loibo? Dhaki hol loibo? Ar huzuror dam ebbe no bare de. Bazarot zaile bái ki dor? 320 tiya. Sasa, goto bazar loi de 250. Hoó de dam bara. Suwarir dam, hoó de 210 tiya baba. Hoó de kiyá ba, adi dam bara. Fanor saile dam bara, suwarir saile dam bara, masor saile dam bara. Molor imamoti ká bara no honodin. Imamotir dam ebbe bara ká no, aññí kessú no buzí. Óde óde 5000, óde 4000. 9 bosór óiye dhoilla. Ekka bari no fare ór mikká. E bosór bari no faribo. Kuran ebbe no bare de, beggín bare. Hétolla añárar górot borkot no bare. Maramari bare de bana, muhabbot háram no bare. Kiyá? Imamotir beton no bare, Kuranor dam no bare. Zedin imamotir dam baribo, alemor dam baribo, betonor dam baribo, Kuranor dam baribo, hédin góror muhabbot baribo, thiañ hom óile Allah baraibo. Subhanallah bole. Allah añáráre sóiyi buzibar toufik dan gorouk. Allahumma amin. Bou fusala thiañ hodún diye biri tura. Mare hodún diyo, ammare di tura gori, fansuari há fariba. Ammare mana goijjí, tore thiañ hodún di bouware no hobi. Hóbor asé. Maze moidde bazar di boinolla, ó fut, futu beraite aiccé, añár boin aiccé de górot. Hórittú ocúk bole, yián mani durus gorí diya foribo, goru gusso, ogara bogara diya foribo, zabe cót. Ammare dilam nizamot. Bouware hoódde, fún gorí, eçe añáttu utu beraite aiccé buli hoó. Añár boin. Añár cóñço boin óile bouwar ki hoó? Híin uddá nonon zon bazi, nonon ó diri, guccá no óiyo na. Toi bouwar nonon. Bouware hoódde, ammare kessú thiañ dis. Bouwe diye bole 2000. Ammare oça gottú diye ar zonor átot 3000. Ammare hoódde hóbordar. Ó ma, afáye hóbor no far. Afá hoór na. Ekgán no buzé, corom lage, afá hoile guna óibo ni? Uzuror hoódde asé. Afáye hóbor no far, afá tottú bassa. Bouwe diye 2000, añí diye 3000, mar átot hó házar óiye? 5000. Ammaye 4000 thiañ loi bida goijjé, 1000 boinore diye. Mar mono failam, boinor mono failam, bouwor mono failam, maze háli jonnot. Subhanallah bole. Yián or hoódde insaf. Bouwolla abar dulluk kuwala, beggín hoódde fiça dibo tore. Are no hois. Hoódde tor guna no óibo, háram no óibo. Mare dile ki guna? Mare dile guna no, no dehe bang gori dibi. Háli abar babore dite dite bouwore waz cér ani faribi. Yián Islam. Beggín mar hotá dóriyo di no faribi abar. Héçe yó hotá asé. Ze maye bouwore hom dói fare hélla hodún halamma asé. Onorar ikká asé né honi fari. Nai? Bout halamma asé, oloti halamma, zolfai halamma, fainna gula halamma, e hoto dhoilla halamma bari bole. Ér bútore hodún oloti halamma zun asé beci beta. Hítara beci betal ham gore. Zer fore dibar sommaze fezot asé din uddá de, bouwore dibar sommaze Maittá mas ainné uggúa 1.5 kezi ola. E, tore mas ainte óiye, ama. Tor bouwottu bole forana kúzer de. A, besir, ittu bole hána basir. Ainno dóijjo. Maittá malle bole kesa muri baiyolla forana kúzer de, ama. Bafo nai none ibar. Hána hábaibo. Tai zamai. Ar hok. Bouwore ama. Bouwolla ainní diri tor bouwe zabe cótto óiye de. Maiyar fansuwar uddá no hoódde. Za beggín tor bouwor dhurot borgoi. Asóre na, iba oloti halamma. Oloti eddóm miça, eddóm tita. Asé na? Hábai cót hóc, háiye óre. Miça, miça. Iya, iya, iba halamma illa de. Bouwore hoódde buddíni, gom asé né, tani hoibo, ontu gas gole de. Zubanot miça, imot baki taliri. Niulanga, thiumananga ki hoó? Assalamu alaikum, nikolla. Ere nikolla mare ontu gas gole de. No hoó? No dehó video? Idor din sama diye. Ó kolimawala musolman. Idor din dud diye, sama diye, kurbainna goru diye, sai. Héte afon no buzis. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. Sura Bakara 120 nombor ayat. Allah zanai der, honodin Mok bagi beiman zalemore afon no buzir, no buzir, kokhono hobe na. Honodin no óibo, zedún hába di hába. Sabdan. Óibo, tar tale tale tal dile. Cés, tarar hotá dóri mujahedore dahá dibi. Cés, hon zagar mazé mujahed asé dahá dibi. Hok jomat dahá dibi. Duniyat iman sára munafek hísabe zabi. Abdullah bin Ubaidillah ham no goriba. Mok bagille bála tak, osubida nai, fit basaballa hottú tak. Bútore asól mone rabi. Bái, guccáre óiyo, hé hísabe añára sóiyi buzíbar, Mok edde munafek honnúa, imandar honnúa buzíyore, sóiyi zasai gorí, añárar ham goríbar toufik dan gorouk. Allahumma amin bolo. Guccáre óiyo bái. Toi halammar gan hoi felai. Ki hoiye halammaye? Za, tor bouwor dhurot boggo beggín, thiañ beggín tor bouwor funot bor. aññí no dóijjo, añár fúinni de zeilla fúinni eilla óidde ri. Buijjó né? Héilla gorí no hoó. Beggín thiañ eçé boro añáráre diya no foribó. Hare afsós, ek mac dui mac baade atikká uggúa maiththá mas ainné bouwalla ekká dhoóñr mikká dile der kesi. Beggíne 400 thiañ foijjé, kesa mori bayon só. 500 thiañ ek dinor hamani giyé bouwalla. Hóriye bordac gorí no fare. Diye bori. Besara ya guccá tane fari óre. Mon tito ói giyói. Hédilla tui song goijjé, Allar kosom gorí hoóidde, zibonot uddá no ainnúm. Teye song gorí felaiyé. Toi yián buzáitam sar, hódunor keén goittám tóile, hé hísabe maáre dhekka mari lat diya diyum. Hé, no goris. Toi, وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رضا الرب في رضا الوالد، وسخط ربي في سخط الوالد. Allar poigambor ador rosul Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, zalla bafma razi, talla Allah razi, zalla bafma naraz, talla Allah naraz. Hóde huzur buzilam, bafmare razi rak, thíkana jonnot. Hóde huzur, bafmaye de no fare, maiththá mas anile, zilafi anile, fiyazu anile ki goittám? Ebar buddí di. Fúniba de no na? Naki hódore zamela goriba? Ki goriba? Maiththá mas lobi. Lobi de hása. Ekkán ham goribi. Forok gori felabi maiththá mas iba. Forok gori baade no dehe fán gori oça gottú dibi, bouwore de. Maar iba maalla, bouwor iba bouwolla. Fiyazu ainno 50 thiañ, maar muúntu dibi, maar in, orin fezor lobi. Ar odún hoçé lobi? Fezor lobi. Bouwe lappá suwa, maye zodi fúne, zamela, ehón dout biyaram óibo. Toi ki gora za huzur? Maa no dehe fán gori lappá su, bouwore hábor nan jaiz asé, maa gúngila asé, hába felac hába te fán. Buzáiccó né hono? Bouwore, bouwore hábor nan suwab. Bouwore zin hábabi sodkar suwab fabi. Subhanallah bolen. Háli beniyomor nom. Maariye hába foribo háli. Maare no hábai no. Maarin maare de, bouworin bouwore de. Maa zodi añár maa dóle dóle, muúntu di faribi, alhamdulillah. Añár maa, goto haillar gótona, 3 kezi beni soil diye ammar maa, amma dhaktoror ainní zaibar cómot, aññí wazot zargói, ammar átot di 3 kezi beni soil. Ama entú bouwore kessú dis. Ó fut, iín kiyólla? Aññí de ama, tor nati dhoóñr gua bóle bini soil loiyóre, foranor kúde dúppa cíça háibo. Naijjol di, beggín di. Amma eçe dhoóñr uggúa cóñr naijjol eçe duwa. Bái, kissá hoiddé no. Onoré buzáidde, iín solor biyaram tolla. Bini soil 3 kezi di goto haillar hotá hoiddé asor ottót. Ammare Jafor marketottú diye amma górot niye. Nize dhairek giyé de agottún añár gálloi, ammar gálloi, hé dur dure no. Ódot, kemfot toón ek górot daber kina, suzuk nai. Kintu ódot hísabe así, bazar kintu añáttu sole. Ki añár ammar górot talim ikká sole hísabe, mehénnot sole hísabe, héçe bos zoma gorí no fare. Tohón añár amma nizar bouwor eçe giyé age. Nizar baade bouwor muúntun soil amma loiyé, hé durot hoilla dháli di gura uggúa hoillar mazé loiyé amma. Soil. Yárfore naijjol loiyé de cóñço uwa. Yárfore miçá loiyé de adá kezittún sairgúa miçár dóla. Loi baade aññí ammare thiañ dilam, amar gari bára di 100 thiañ, gari bára giyé 30 thiañ, 70 thiañ bouwore di félai. Fot fura giyé, ratiya giyé, aññí de iín ki? Hóde soil, fot deikké ai. Toi gole kene oros, añáttu gom no lar. Toi soil beggín ke eçé, ammare no dos, aññí hoóilam. Onor maare hoiyí, hédun no laibo bóle, loiyé hodún, tin fa baáni. Miçái edún loiyé. Hélla zodi insaf ola maa ódde óile, amma hódde ettú nai, hoiyé hédun nai, ozi tuira natiyan bicí, hédun no laibo. Añár natiyan dóre hába, añára bicí hái. Arkanor zominor uore bini soilor hajjattú bicí hái. Ozi Allah bicí hába, añár natiyan dóre hába. Onora añár górot kissá hoiyé dé no. Hélla zodi añár ammar dóilla insaf ola maa óile, muúntu nizari farbi, sarik jigé jela Kuran masiliyo. Kúci óibo, ozi, o fut goóiye, aññí nize zana asé bicí deikké ai. Cúddor hóriye fuare hoóde, o fut, zolfai anis abar cót. Fainna gula tale anis. O fut, sailla anis. ó fut zilafi anis, ó fut lal cák anis, ó fut turunza anis, ó fut ekkán ham goris, fólana iín anis. Amái kiyólla edún ke hísab do, ó fut anis na. Eke ei kiyólla edukkún, eçé attó hoicca boinnai, maye aste gorí hoódde fuaré dhahái, ó fut enke no buzó sa. Tui biya goijjó de no ya. Bou hána basa de óni faras, haré hoódde. Bái, aifor hotá hoódde no. Ki hoiyé de? Feçor fuaré maye hoódde, ó fut, bou hána basa de no fut. Forane kúze. Masi mozar laibo, ó fut, tor babar lói fanga cánili, lal cák anis. Tor bou ótte ki forane kúze fusár lois. Guná óibo, ó fut, forot zi. Ma bafor hono hoi no faribo íba. Ó fut, guná óibo, Allah toré dóribo. Ó fut, íbattú hána baser, añáttu thaim íbar mazé tor baforé hoitám. Tui feçot táite añí baccílam. Hé thaimor mazé ó fut, tor baforé hoitám, tor bafe bout duróttu zai anito. Ó fut, tor bafe, añí hoi masor hotá hoilam, 200 tiyar hoi mas aníle 400 tiya gari bára di. Ó fut, tor bouttú fusár lois. E thaimor mazé ki ki forane kúze. Ó fut, giya gorí guri dui fai anis, abar cót. Bini soli anis. Amái edún kiyólla? Ó fut, tor bouttú dinor sar no ne. Ma nai de no fut, ma mori giyé de no ítarar. Ma táite buli ó fut, beggín fare na, e thaimor mazé beggín forane kúze. Ó fut, mori zaileyó fare, baiccó baiccót. Mootor obosta, mootor fotót tor bou, dinor sar. Héngori cúndor horíye, sainna fiça, zala fiça, bát fiça, dúbbac fiça, mas hába né no hába? Onorá honódin no dó, ítararé keilla nai falla, tóoluti buri falla beggín. Guccá no óiyo? Nai, no hába? Allar kosóm gorí hoóidde, añár ma, onorá zai fusár loiba, añár aiddone, añár bouwóttu honó morotfuain di fusár loi faribá, ar golottún honó maa boinain di funoddone. Leda zai fusár loiba, añár gór dahá dibo, gari olaye dahá dibo. Gerami maincé, estani maincóttu fusár loile aró dahá dibo, añár geramor bútore. Bouwóttu fusár loiba. Bouwó zodi nam goródde óile, óiddur no óibo? Añár mattú fusár loiba bouwór befare, honódin bornai no gorá zo. Añár mar muúntu añí uggúa suar maille, añár ma duwá di féla. Biya goille hámaka gorós. Tui no duk fas? Híbattú sam na? Añí de hélla, hélla, hélla ók. Mole sáb fodde né, sobor kená? Añár ma hoó de. Innallaha ma'as sabirin, tui de waz gorós. Te bouwóre ki maros? Añí de ma, diyan ham gorá fore. Honódin gorure, ó mole sábor goru, imam sábor goru, Allar waste uthse na, ekka bilot zai do, zibonot uthíbo na? Uthíbo na? Urat turi ariba? Subhanallah, alhamdulillah, uthíbo na? Gorure bóle Ayatul Kursi fori, fori bóle zari der, uthíbo na? Zatte bade bari duwa diye, to uthiyóre bismillah sára dud di. Yá, yá, maze maze amar bouwore suwat tuwat diya fore. Ebbe diya no foribo, añár bou beci bála. Añár maye, Allar kosóm, añí abar cófot gorí hoór, hédin no to moris bari diye. Añár mattú ocúk. Kiyá bouwottu gom no lage goiyóba. Moris añár ma bari diye, ehóno añár ma beggín gorí hába. Meheman óile añár bouwe háli nun anoni no sine. Hoi bela, eta hono bouwor bonna gorí dilo. Añí no sini, bouwe no sini. Meheman accíle, zamela bari zagói. Añárar itte honor hon sole. Ehón meheman anile betal no óibo. Amma meheman aile ammaye rani de. Kiyá? Atíke bouwore bobba dhaim buli. Amma nun anoni saibálla goríbálla beggín goré. Añár de tottúka gorá fore, bura hále, bou ibáttu ya, nati juan óiye de né, ete moto kessú no sine. Fiça banaite óile, luçi fiça banaite óile, fakko fiça bana. Hé? Fakko fiça bana, fakgula bana. Ibá ki adde de? Ó fut, eçe fakkur zikka óibo goi. Hélla bou ar no fabi. Añár bou beci bála. Ó fut, duniya yián cántir zaga no, háibar zaga no, kessúr zaga no. ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ó fut, Allah hoiye, Allar dhorore himmote fikir gor, Allare dhora, jonnot raikké dhore Allah, subhanallah. Ó fut, cánti eçé no, ma buz de. Alhamdulillah, ehóno añár ammai asé, abbai asé. Añí góror kissá hoiddé no, tuáñra duniyar maincóre buzáidde. Ó baázi ól, ó maa boinain, zaráttu futor bou asé, sai forok goribi, kiyamotor maçor mazé, koborot zai, tahajjud foijjós, ecerak foijjós, awabin foijjós, hoj goijjós, umra goijjós, toblig goijjós, mosturator cómot diyós, 11 cilla diyós, morkosor murubbir bou, imam sáfor maa óileyo jonnotot zai no faribi, zodi bouwore forok goijjós de óile. Zer fuadde bouwor dormiyanot insa bair goijjé dóri. Hádis ibá age hoódi, "لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر." أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Ó maa boinain, jonnot beci tahajjud, beci zikir goille dibo de no. Gór asól thík táa foribó. Insaf, ki hoiyé de? Insaf. Ki táa foribó? Insaf táa foribó. Ó maa boinain, ibár bono, ibár zerfua, añár fualla anni, zedin loti anni ibár zi, añáttu zerfua ziya zuba biya di, híba loi, ibá loi dhoilla forok nái. Zerfuare zeilla muhábbot gorós, futor bouwore gor. Zerfuare zeilla hábos, futor bouwore hába. Zerfuattu zeilla hána basile, tui thame thame nizai dos, ham gorí dos. No de? No de? Maa zaiyóre ki gorí de? Hána basar ham gorí der, gorí no farer. Futor bou zodi hána basile, bouwore ham gorí de. Bouwottu gat zor uçíle, tui héttu no táker ham gor. En no hoós, kutalot zi, mutalot zi, tottú ne bana biyaram de. Hén no hoós. Biyaram honikka kini nuare. Fuare buddí no dis. Hínne mara. Hénke mare ar fuaiya. Mare de bóle. No duppa hoó de bouwe. Tula diyóre ekkore gas loi fiçaba. Yián nai sá. Ekkán hotá hoói monot uiththé. Hóorire bóle bouwe fitdí dile der. Hóorore no, hóorore fitdí dile der na, jaiz nai. Hóor beci norom ói giyói, lobe za faribi. Hóor doromoró asé. Ó halamma tara zara buri asó, tuáñrare hoóidde. Hóor tottaza buri tákiyóre futor bouwore no dórais. Buri thík asé dóile. Sibi don na, utai don na, gaa dúai don na, jaiz nai. Hóri zaibo de. Kiyá? Hóor zodi sarí mikká thík asé, héndilla hóorore no fare. Híkka báine hoiyé, alabottu fusárle beikká no zaiyum. Ki buzáito zai? Nizor zodi hóri zodi bála óile, bouwore zodi muhábbot goijjé, rahámotor nozore saiyé de óile, ibá añár boun, añár zerfua, muhábbotor nozore etim mone gorí muhábbot goijjé de óile, kiyamotor maçor mazé Allah toré maf gorí dibo. Alhamdulillah. Ekkán hésani yián asé de óile. Ek, nizor zerfua, nizor bouwore zodi muhábbot goijjé, zerfua mone gorí, híba añár zerfua, híba añár boun, híba añár zerfua, hélla gorí muhábbot goijjé de óile, bouwore hésan goijjé de óile, bouwore sob somoi talac goijjé de óile, Allar Rosule formadde, "Ó amar adoror ummot, insaf goijjé de óile, ehsán goijjé de óile, kiyamotor maçor mazé toré Allah ehsán goríbo, ehsán goríbo." Yaka ultha ki de? Hoijja zuwa di bouwore fiça hába. Nai, zalemor hátarot uçíbi kiyamotor maçot. Hoijja zuwa diyóre ham ín no goríba. Futor bouwore muhábbot goríba. Híba zerfar moton goríba. Keén óibo? Aññí zodi añár futor bouwore zodi muhábbot gorí, rahám gorí, zerfar moton, zetunor mazé lage hábai, añáttu zerfua, baáñsottor mazé biyoli, bou ki? Bacca óiye biyoli, hé thaimor mazé búk lage beci. Bát óiye mottor bouwore age de, bouwore age de, bouwore hoó ze tottú búk laibo, añálla bou no táki, zetunot lage etunot hais, añár nati dud háibo tui biyoli. Aññí hé thaimot endilla accílam, hén goiyóre bouwore hába, bouwore thaimor uore buá goré no gorí no rakís. 10ta baze 11ta foijjonto buá goré no rakís. Zodi raikkós de óile, hé thaimor mazé raikkós de óile gunágar óibi, bouwore talac gor, bouwore deccí lagai de. Hé thaimor mazé búk lage. Zodi ehsán goijjós de óile, ek lomboror mazé Allah razi óibo, suwab fabi. Dui lomboror mazé tor zerfua ar mikká biya diyós de ibare, ibare hóriye ador goríbo. Subhanallah. Aññí zodi ar zonor zerfuare zerfua mone gorí, tor zerfuare hóri ubaye ki mone goríba? Zerfua mone goríbo. Yián mone rakíba. Aññí ar zonor fuare garit foredde héntu basai, fanit foredde héntu tuli loi, añár fuare Allah ar zonor áta ki goríbo? Ehsán goríbo. Subhanallah. Ó maa boinain, aijja óite hétolla añár maar gán hoiyé de, añár maa honódin En no hoó de fiça de. En no hoó de yián gor. Ma bouttu ocúk, gonnala reçi táikke amma gorí diyé. Eddur. Ar maálla bazar nizaile age fusár lo, bouwore diyonne, nasta nizaile udde fusár lo, bouwore diyonne, dhairek fún gore. Gar hono beci dure no, dinot hísabe niyoli nuaiyé. Fún gore, "Ozi, tore diye né?" Amma ki diya hoi no fari. Héen hoilé amma nize tin borat gorí dui borat di feçá. Hétolla añár ma zodi oinno mikkáttun amol betali ói, añár duara ki faibo? Acá gorí jonnot lotte faibo dekí. Alhamdulillah. Hé hísabe ó ma boináin ól, foroz ziyán, bout zonor ma baf nái. Ki nái? Ma baf nái, mori giyói. Hítarattú hítarare no zalaiba. Durus kurar hotá no hoiba. Tulana no mariba. Tes no mariba. Monot hoctho fai sokor faní forile tor guná beggín, tor suwab beggín Allah delete gorí dibo. Allah amal namar mazé uçí zaibo guná. Foroz fuaindóre monot hoctho no diba, tes no mariba. Bou, báiyor bou órot giyé, bou se za diyé ta, zehétu ma baf nái. Tui ó, zaráttu zamai as, zamairé hoóir, zaráttu hoór gorí nái, tulana no mariba. Durus kura kini nize háiba. Etim hísabe muhábbot goríba. Zarár bouwaindóttun biyani biyai nái, ó zaráttu hoóri tuáñrare hoóidde futor bouwor maaré hoóidde, hélla zodi hoór gorí nái, maiyafua íbar ma baf nái, tuáñra íbare ma bafor dóil gorí ador goríba. Zeélla bafe saité aitó, thaime thaime thiañ di zaitó, ma saité aitó, fiça loi, nasta loi, tuáñra talac goríba. Kiyamotor maçot faiba. Tuáñr ser fore ar zone talac goríbo. Buzí faijjó to, incáallah? Hás gorí ek, dui lombóror mazé zará bouwain asó, tuáñrare hoóidde, tuáñra yó horire muhábbot goríba, híba añár ma. Fuar ma yó, añár ma yó. Hélla mone goríba. Kiyá? Añára ainné de taró zerfuain ekzonó nái, beggín biya di félaiye. Así de taró eçé. Zerfuain asé né? Zerfuain foror hátot giyói. Zerfua óilde añí. Hé hísabe horire muhábbot goríba, horore muhábbot goríba. Ek lombór zamair mon faiba, dui lombór hor horir dua faiba, tin lombór Allare faiba. Subhánallah bolen. Hor horire muhábbot goríba, hoctho no diba. Uggúa horiye hotágan hoódi, horiye bouwor ki dhéli de? Bouwe horir fit dhéli de. Bouwe kitabor góthona no, añí uggúa ar uggúa ustadottú fúnni de. Kintu kitabot no fai, uggúa ustadottú fúnni añí boro alem. Híbaye hoódde boyanot. Bouwe hare fit dhéli de? Horire fit dhéli de, bóle, "Át no za, át hafe, át hafe." Barbar bóle, "Theng zaito sa." Horiye hoódde, "Ozi, e ki dholi dese na?" "Ó dhoómma, añí át zaile hafito sa, no za, theng za." Hoódde, "Ozi, thenge dholi de." Horiye ki hoiye? Thenge dholi de. Thenge dholi de. "Há, dhoómma, biyadofi no óibo né?" "No óibo, no óibo, añí héilla accílam." "Ó dhoómma, no buzílam, tuñí keén accíla?" "Añí héndilla goijjí añár horire. Añí tor dóil bou accílam, tor hóore añáre ainníl de hoiccá de, añár hori accíl. Añár horittú fiçór mazé mesara fuththíl. Añár horittú honó karone zettór mazé gorom faní di gaa dúwai dir, áte no dholi cók laiggíl." Ki laiggíl? Áte cók ai, áte dholi no di añár hori añdá. Añár hori sóke hon di híta, hé hísabe áte dholer né, thenge dholer onno fa. Añár horire thenge, thengor fata loi ólla dholi di, añár horiye mone goijjé de áte dholi diye. Añár horire añí theng loi dholi dilam, át loi dholi no di cók aiyóre, añár horire añí híngsa goijjílam. Hétolla Allah añáre fusár de, tui áte dholi di no faribi, tui añáre thenge dholi de, thenge dholi de. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. Allah añáre fusár de ozi. Ó maiyafuain, horire no goríba, horire goríba, tuñí eddin hori óiba, bura buri halebo. Ebbe no zane de, ikkár bura manúic ebbere, ebbe kessú no hoka, halebo. Are gaga asami no doban, tuáñrare basai de. Halebo, hale hori. Ó bouain, eddin tuáñra hori óiba, muhábbot goríba. Hétolla añí yó zana fokke, honíkkare, honó añí tarif gorí de no. Allar kosóm, Añár sámne Kuran asé, sákki gorí hoór. Aññí yó cób cómot ar zonoré monot gorí. Keén monot gorót? Añár juani cób cómot no táibo, añár hamani cób cómot no táibo, añár waz cób cómot no solibó, añár hoyat hodin baiyum biccác nái. Aññí zodi aziya mara zai aidda háilla, añár fuaindór nasta homi zaibói, bouwor nasta homi zaibói. Aziya añár bouwor ayaci homi zaibói, añár bafmar bazar homi zaibói. Hétolla aññí zeddúr fari eddúr ar zone hésam gorí, honnór nozore thiañ aññí beggín goron no nizai. Aññí honó yián hoiddé no, zaá di fari. Bout zon asé, héçe bana añár hók no, héçe 70 zonor hók asé. Asé né nái? Añár góror mazé háijja maijjí uggúa hotá, Arkanor zominor mazé dánor háijja, bini solor háijja, buçá solor háijja no accíl, beggín taré táiye dé ré. Itarar ki háijja beno de bálla. Kessú no hoó bazi. Háijja no accíl, óre dui tala gór tole, bini solor háijja, Arkanot accíl dé ré, alhamdulillah, beggínottún. Yar fore buçá solor háijja, ator solor háijja, beggín accíl, dánor háijja, biddánor háijja, héntu beggín taró táiye dé né? Ailla mozure háiye, fajjai háiye, fosum fosum gullarin, fukkulor ikká tuáiye, fukkulorin fosum gullai háiye. Na, busu dogor manúic egula aiccé, tara háiye. Mondur mani busu dog giye, tara háiye. Kiyá? Héçe hodocór manúic na, sada goríbolla alem giye héntu diye. Hé hísabe ekzonor háijja 1000 zonor rizuk asé. Yá, yá, aññí hamar, añár hamani beggín añár zodi mone gorí, Allar hañsé juab diya foribó. Héçe 70 zonor hók asé. Etim sóoror hók asé. Ar ekzonor hók asé. Aññí nize añár maa babaré hábar goru gusto. Ar uggúa maa, ar uggúa asé dé ibá goru gusto kinibar kiná thiañ nái, dháke dekír. Bura buri, fuain asé dé duk gorí há, goru gusto kinibar thiañ zurai no fare. Tar hók nái, nái, hé hísabe inore kodor gor. Añár bouwore zendilla fuaindóre, héndilla tarár hók asé, asé né nái? Añár fuaindóre nasta dir dami, dinggur botol dilam, tin zonor tinnúa, sair zonor sairgúa, 120 thiañ. Bout zon asé dine dinbór hamade 100 thiañ, 200 thiañ, hítare 300 thiañ, híte 150 thiañ nasta di faribó né? Aññí hamai di fari, hétolla aññí zeddúr fari insáf gorí, ar zonor fuaindóre yó talac gorí, onoráre añár tarif gorí dé no, onoráre hoódde, zará thiañ hamo, hamani asé, beggín onorár fokothot bouwore no, háriye diba. Dháke gorib asé dé, taráre diba. Fotót gaçe zar zar hók asé, sual goille diba. Zoma no raikba. Ki no raikba? Zeddúr raká fore eddúr rakíba. Fariba to incállah. Kiyamotor maçor mazé honnán beci bari óibo? Ek lombor halot, dui lombor ekram. Dui lombor ekram. Ar zone ekram goijjé, ar zone ki goijjé? Ekram goijjé, manúic gunagar. Híyan zodi ekzone sákki de, ó Rahman doyar bandar, ó asmanor malik, zominor malik, jahannamor malik, jonnotor malik, ó Allah, aññí gunagar, mod hái de 10 bosór, gaza hái 3 bosór, ó Allah, namaz no fori 11 bosór, 50-60 bosór hayat táilam, 40 bosór guná, 40 bosór guná. Ó Allah, cóton mar de 95 guná. Ó Allah, tui añáre honó maf gorí dibi né? Ó banda, tor zibonor guná all delete. Subhanallah bolen. Beggín maf, faghfirallah. Ó Allah, ki sai maf gorí diyos? Eto bosór nica gaza, eto bosór benamazi, ruza no rakí. Ó holizar banda amar, honnán sai gorí dite hoi faron né? Tui ekdin ekzonore goru gusso loiyós dé, héntu ar uggúa goribore adá kezi dili. Ekdin ekzone bifodot baijje, añár mobail zoma rak, añár notulla zoma rak, añár esiccán zoma rak, 3000 tiañ de fuattú ucuk, zoma rak no foribo, zeéñtte faro zeéñtte dis, héngori accíl de héntu dili duwa, yián añáttu beci gom lage, yián uzu sai zibonor guná maf, tui jonnoti. Alhamdulillah bole. Fariyum to incállah. No fariba? Hé hísabe, tóile farile, Kanada asé, Malaysia fua asé, Australia fua asé, honó decót asé, tiañ der, añár dhakóttu uggúa biyarimma, eçé Inisiar hospitalot gán der, private dhaktor dhaháiye, dhaktore hoiyé de cancer, injection gora foribo eto, Medikalot niza foribó Sittang. Hodún laibo, lakor hom no. Sinta dórer, ham fulo nai, kissú nai. Beggúne zuhar goijjé 10,000, aró 90,000 faibo hoçé. Raitta óile kiskisa, raitta óile kiskisa. Sinta gorér, bou hañder, fuain hañder. Bafottú ocúk biyaram. Ki goríbo? Fuaine bidec nai. Ó bái, añár dháke eilla biyarimma asé de óile, añí zomidar, añáttun thiañ asé zedún nai, beci nai, kintu bidec fua asé. Bidecor mazé honó zon asé, noóile añáttun eçé hamani asé. Héilla asé de óile fuare fun gor. Fuare ki gor? Ó fut, ó fut, ekkán ham gor. Ó fut, e bosór añí kurbani no goijjum, baza nai. Kurbani mone hoilé thiañ no this. Ó fut, ki goittám? Ó fut, amar saya. Zaiyóre fuare uggúa kol de. Da Hafiz kemra di. Ó fut, ibá uggúa folana farar. Ze farar óibo uggúa ibá musolman, ar dháke asé. Ó fut, raitta óile guzore de, fuaine guzore, bafe guzore. Aijja 6 macor hoctó far. E hospitalor thiañ loi ini siyaror. Aimur hospitalor ocúd loi gai no der, medikalot niza forer, private dhaktor dahá forer, ella thiañ lager, ó fut. E biyarimma ibá zodi mori za, fuain etim óibo. Tui añáre baf dhaki farot de no, fut. Zodi faille ekkán ham gor, tui hoggúa thiañ de. E manúiccúalla Allar fokkóttu faibi, ó fut. Bifodottú basaibó. Oba, hétunor mazé hoó de oba ekkán ham gor. Manúiccúar ekkán bidiyo de, diye bidiyo. Dóriyoré. Hítara hamottú aiccé, hamottú ek rumor mazé hozzon asé. Daháiye, diye bidiyo kol, bafore, baf abar giyé. Daháiye, ítara fañs só zon ek rumot, ella no táke de bidecot. Oba, e manúic ella. Hétunor mazé tara foramorco gorí, ekzone 200, ar ekzone 500. Ze beci Allahwala, dindar hamali asé, te diye 1000. Malaysiar thiañ diye 3000, eriyar 90,000. Hétunor mazé thiañ di baade hoó de, halamma, añár baf malla ekká dua goijjó. Zara zara diye tara hoó de, añár ma baf mori giyé dua goijjó, baf asé dua goijjó. Añára bidecot así bifodolla dua goijjó. Ar ekká hanor zominolla dua goijjó. E thiañ gúnloi sikitsa goró, ín baade zodi lage abar fun diyo. Ó holizar kolima wala bái, tui zodi nica háiyos, gaza háiyos, zena goijjos, zoto gunagar, e hamman zodi fuare hoi, sasare hoi, horikkare hoi, hélla uggúa rugire zodi sikitsa goijjos de óile, kiyamotor maçor mazé yián za jonnot faibi, jonnot faibi, jonnot faibi. Subhanallah bolo. Fariba to incállah? Naki bana incállah hoi zaiba goi de? Ar naki biyarimma nai? Nai? Añí beci thiañ zoma gorí faittám. Añí ella bordac gorí no fari de. Bout zone hoó, fottín thiañ hama. Alhamdulillah. Hamaileyó, kintu añár baf asó ziya, aijjó asé, gotail añár fuare wazot accíl. Aijja aibolla redi ói. Abbattú thánda laiggé, nuani de hacér de. Gotail ziyanot bout bar aiyé. Bafó aijjó dormoró asé, entu añári bout dure zai faribó. Tobligor táke sob somoi. Maiyó asé dormoró, amma morisó bari fare, ehóno beggín gorí fare. Boyos beci no óiyo. Hé hísabe ma bafó asé, beggín asé. Karon Kuranor mazé hoiyé Allah, Allar Rosule hoiyé, ustade hoiyé, añí zodi ar ekzonor ma bafore ehsán gorí, ar ekzonor biyarimmare ehsán gorí, ar uggwar uile ehsán gorí, Allah añár bafore zotodin sai etodin rakíbo. Subhanallah bolen. Añár mareyo rakíbo, Allah añáre etim no goríbo. Ar uggwá etimor dinor sinta goille, e bura uware zodi zirissa gorí, e ma uware zodi zirissa gorí, itara etim no óibo, bad baki Allar faisala. Allah añár mareyo rakíbo, ma dhaki faribán, baf dhaki faribán. E hamman goríba, zarattu ma asé, baf asé, ó forbaci bái, zara bidecot, bidec ola, zara Malaysia, America, Canada, Australia, Dubai, Saudi Arab, New Zealand, Switzerland, zedún bidecot asó, ó bái, kolima wala bái, kolima wala boin, onorare añár fokkóttu zanair, onorare onurot, monot hoctó no aníba. Zodi farile mar hoiyá lamba ók, bafor hoiyá lamba ók, bifodottún basibálla, Arkanor zomin faibálla, jonnot faibálla zodi só, ar uggware ekeram goriba, biyarimmare ceba goriba, tuwai tuwaiyore sodka goriba, zare zeddur gora fore, nizor thiañ beci zoma no rakiba, hare diba? Hélla rugi sai sai sikissá goriba, hé ma, hítar ma uwa baiccé dé óile fuainde ma failo. Baffa biyaram gori sikissá gori baiccé dé óile fuainde baf failo. Tarar monnan kúci, Allayo kúci. Ó bonda, yiánor borkote, الصدقة ترد البلاء وتزيد في العمر، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. Rosule hoiyé, sodkar zoriya zomin asmanor gozobottún basé, hoyatore lamba gore. Subhanallah, Rosulor hadis. Hé hísabe, ó bazi ól, osubida nai, 100 tiañ de 50 tiañ diba. Allah no homaibo, ar dhákuttú Allah dibo. Tor kiyá? Hoóde huzur no diyum. Añí zonore hoódde bái, busi dom beci mari féla, zorai der. Ó bazi, lac aiyér, ek boska bóle sóil, añára Bormar 7 lak tiañ beser. Ó bazi, Mondur mazé uaicca manúic, 1 kezi sóil bóle 3 din baade faiyé dé. 10,000 tiañ bóle sóil, ó bái, tottú asé, añára kessú tiañ tulí, tottú Bangala 10,000 goi tiañ de. Tattú tiañ asé dé deikké lógga manúic. Onorá báine hoiyum. Hoóde tuáñra dogói, tuáñrattú galla dini, tará hone hoiyé eçe táito. Hattú galla dini. Tará hone hoiyé eçe Mogor hudai goittó, hoiyé engori juab diyé. Bái, hattú biça eri aito mone hoó, no mato ká, onorá kúci aiccó dé. Arkanor zomin kúci eri di aiccó dé. Kúcca kúci eri diyó. Dánor fara, tottar gór, mucor maijja, gorur ura, solor arai,